Tipra Mothani chikon chikon pandani bisingtwino BJP no twrwk twrwk khe soklai tubui tongmani, joining rwui tongmani mangpili kasai phaikha David Murasing ni yaktwi. Koktwma wngkha Kathalia Mirza Rajapur constituency ni MDC Podolson Tripura no mechennani naharwi Tipra Motha no kwplai khainani target twi bwskangni ADC chongbari no rwgwi tabuk salbrumno chophlaiya kuthum panda khlai tongo David Murasing. Bini twiphang bai haino hai tini bo nukjakha lukurokno twi himbotok tai koklam panda, koklam panda o bo saka bubagrani twiphang baino chwng yogwi manai, bubagra phaiya hwnkhe Tiprasa kwmanai hwnwi. Phaljaknai thika khe agi kha kamo. Siya bagwi bo tong le. Hingke tabuk broiler no masa masa rai tong khe tai mangni maktham. Kok phano pungna rwgya mala kha naisik tong siya ni bagwi sibla borok ba. Wak tok pun musuk sui rok si siya ni bagwi phuruk phuruk tongo. Chwng to borok munisok. Chwng to babuni bumung tamo, daduni bumung tamo khe jotono sai mano oro. Jotono oro swngkha hwnkhe khe nini babuni bumung tamo hwnwi swngkha khe ani dadu ba hai ta, ani babu ba hai ta, ani nanuni bumung hai ta, chwng umukni bongso tai hinwi sanai se se. Sanai de saya sana. Bortomano chwng bahai khe ma tongkha khe chwng ba wansani tola ma tong ta, wansa rok se montri, neta kotor, chwng khe bigra khe ma tongo. Wansa rok khe kotor kotor gwnang chawi tongo. Chwng buini tola ma tong chini hao buini odhikar wngkha tai hinwi sina nangno chwng. Sina nangno da naya sala chwng borok muni chwng khe. Tabuk hai khe tongkha khe bobishoto Udaipur Agartala kwmama hai Potisiri bo kwmai thangnai. Omo porjonto sekjagwi nai. Chini hao chini busuk bwthai porjonto ma tongglak salsa kwmai thangnai ni. Chwng sina nangno sina nangya. Borok hwnkha khe chwng sina nangnai. Chwng wak tok pun musuk sui rok se siya phano borok hwnkhe chwng sina nangnai. Borok hwnkhe sina bo nangnai ar borok hwnkhe ma bo ma sinai. Sina bagwi se tabuk lekha pora laio. Sina bagwi se tabuk chwng bwsa bwtwi no English medium phwrwng laio. Hwnkhe siwi tongkha khe, sinani bagwi muchungkha khe, siwi tongkha khe, site twi tangwi buini tola tongnai. Site twi tangwi buini thumjaknai ba. Site twi tangwi chwng thangnai ba. Tabuk ang norokno sawano. Baksa buksa chini bura birichwk rok do kisa bejuwa se. Baksa buksa tam sa ang ba je khamani sip khwnagare nano. Baksa buksa chini borok hino do. Khwnamani je achai mansi chwng ba CPM ba CPM no rwima thanglang sinai ta hini sao baksa. Amo chaya kintu. CPM dormo ya. O Horichand se dormo. O Goria se dormo. CPM mwtai ya. Party kono din mwtai hinwi maya. Dol mwtai bai party alada. Baksa khe party no se mwtai hinwi wansugwi khibi bai se. Party kono din mwtai hinwi maya. Party hwnkha khe mannani bagwi, sannani bagwi, kebengna bagwi se party khaio. Tabuk norok se ma wansuknai. Sannani bagwi de party khainai, manna bagwi de party khainai na kebengna bagwi. CPM rok hwnkha khe kebeng kha. CPM simi ya BJP wngthong, Congress wngthong, je kungthai kolok party khaimani a party hwnkha khe no kebengo. Tangwi kebeng, wansa rok chwngno suson khai chai ya khanai, chini manthai sokthai no borok chawi nai teisa gwnang chami ya khanai hinwi kebengo. Ar Tiprasa wansani party o khainai rok hwnkha khe no o BJP, CPM, Congress o bukung bara neta tongnai rok hwnkha khe no bo saichung borokni loge tongwi nai kisa misa masai de tongno hinwi nai borok khe Tiprasani dabi no kebeng, norok kebeng khe norok kisa rwnai hinwi. Abo ba borokni choritro ya ble. Sui rok bo sumo, sui rok sumo, hai phano sui ba malik ya ble, malik bai cha rwjagwi se buino sumjui khe sumo sui ba. Sui rok se o panda rok, kailabari rok, soba rok, kirton rok hwnkha khe, o sraddho rok hwnkha khe noksugo thangwi nai bui bekerek khitari rikhe seklai nai kwsa chalai, seklai walai nai bulai nai party party hinwi nai. Amo ba borok ni choritro ya ble, sui ni choritro se ble, chini borok rok agi CPM amolo ma bulai kha. Rega leader neta kotor, umuk kotor chalai nai hinwi nai. Amo ba bekerek sari rikha khe Kailabari ni uklogo nuksugo seklaima hai se ble, kwplai kuk hwnkha khe bekereng kotor khe warwi phaio, kechen kuk hwnkhe mwkhang rok kwsa chajak khe phaio sui rok. Amtwi obostha se ble. Chwng ma wansuknai. Amoni bagwino chwng borok de wngnai, posu pokhini tulonai de chwng tonijaknai abo chwng ma wansuknai tini ni date o. Tini raja se chini bagwi nongkhari chirigwi tongkha. Raja nongkhari chirigmano hamjagwi Pura North East ni bukung bara se ek wngnai, baire ni mukhyamantri joto neta tongma se raja no nango. Raja no bukung bara ni bagwi Tripura ni bagwi khai mano, pura North East ni bagwi se khai mano hinwi raja no manwi lai tongkha khe. O jugo porjonto se tabuk se uansukna rwngliya hwnkha khe. Chwng ba o agi nano song kera kothoma agi sai khna rwmai sinai le. Selersa gyan kwrwisa hinwi masa tongkhu. Selersa gyan kwrwisa no bigra gin gyan kom hwnkha khe ba. Rak mwtai khairokjagwi nai lama o rangchak bosta berai rwkha pho. Ira lathi rijagwi thutai phano mansi tong mase gyan kwrwi le. Kana bahai khe him hinwi se mukumui himwi nai pho hwnkha khe ba phone sa barsai thangkha maya maya rangchak bosta. He? Raja porjonto tini barsai phaikha chini mai khainai hinwi nai kana bahai khe him hinwi nai CPM BJP bahai khe khai hinwi thangwi nai lai hwnkha ba phone. Phel nai kana bwla oro ni jaga phele thanai khe 300 bai. Tak to wng glak, tak to wak rok ma tanglai.